Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubweretseraninso Bon Galindo. Osaiwala kupanga like ndi subscribe pa channel ya Malawi Live Today. Bon Galindo, ukuti chani lelo? The DC mwana woopsa kwambiri amene saopsezedwa, amene sagwedezeka. No one is gonna intimidate me in a democratic country. Ndakhala ndikulandira mafoni kuchokera dzulo lonse komanso usiku onse pakana mama wa uno. Mafoni kuchokera kwa anthu amene amakonda the DC, kuchokera kwa azinzanga, kuchokera kwa Malawi amene amafunira zabwino dziko lino, kundichita cheki kuti kodi zikumvekazi kuti mukufunika pa area 30 ndizoona. Ndiye ndikumayankha anthu kunena kuti zimenezo zikhoza kukhala zoona, ndipo ndikupempherera kuti zikhale zoona, ndipo ndikuadikirira anthu amenewowo mwamphamvu mopanda mantha, chifukwa mwina ambiri simukudziwa kuti ine paja ndinakuwuzani kuti ndinasanzika kwathu. Ndinawawuza abale anga kuti there are no longer my relations. Ineyo abale anga ndi Amalawi, ndipo ndinachita komiti moyo wanga wonse kumenyera ufulu wa Malawiwo. Ndiye palibenso chopangira mantha. Apapa ndili patuwa, ndingati angabwere ndikuyenera kupitiriza tuwa yanga, ndipo ndili wonyadira kwambiri. Ine sindimaopsezedwa oyi. Ngatinso mwina apolisiwo akundifunawo, mwina nkutheka kunena kuti malinga ndikuvuta kwa ma resources akulephera chifukwa mwina kuzanditenga chifukwa cha mafuta, mwina alibe fuel. Inetu paja sindipanga mantha, ndimapita konko. So do not waste much of your time. If you want me, I can come even now. Just call me. Nkuteka kutinso mwina mwayiwalira nambala yanga. Nambala yanga tupaja ndi 0993650005. Paja munatenga mana aje mafoni ena atatu, ndiye Malawi so anandiguliraso ina. Ndeno don't waste much of your time. I am on 099-365-0005. Anytime. Osamaononga ujeni ndalama za boma, taxpayers money, ndikumavutika, ndikumandisakasaka ndi mawaranti. No, come and pick me or I will come there alone. Paja ine sinimadanda ulatu yayi. Chifukwa munthu ukakhala kuti umangoyima pa chilungamo, ukungonena chilungamo ndipo suna abe, palibe chimene ungaope. Koma kwa amene amapanga mantha, mwina kumafuna kumazimangirira, kufuna kuthawa muziko muno, ati kuopa. Ndiye chinthu chache si chinotu. Chino ndichokula chiwindi kwambiri, ndine okula mtima. Ine sindingathawe muziko langa, ndipo sindimaopa unyolo, sindimaopa mfuti. So if you are ready area 30 ndi anyamata anu kuti you want Bon Galindo to come, I am ready, more than ready. And mwina ndikupaseni itinerary yanga ya lero kunena kuti ndikonzeka nthawi ina ndizilowera mu Mzuzu kuti ndikakhale nawo ku khoti kwa Lighton mmawa lino. So if you wanna arrest me, ndiye kuti mukonza kundimanga lero pamene ndikupita ku Mzuzu. Paja machita track down mafoni, so you are going to track me down kuona kuti ndili chapatipati. Andiso zikhala bwino kwambiri kuti mutandigwirira chakumzuzuko kuti kaulendo kakhale kotalikirapo abale. You know, convoy ija ndiyofunikira kwambiri. Mukamandiyendesa muja magalimoto angapo mfuti zimasangalatsa kwambiri. Komano ndikukumverani chisoni chifukwa ngati kuli anthu amene kampeni iti yavute, amene ankapangiridwa kampeni nthawi imeneyo ndi Malemu Chilima,
mwana ujayo mwana osatopa, so energetic, munthu amene ankazuka mamawa kwambiri kupita kumakapanga kampeni kumpangira chakwera, ndiye ndi Chilima. Sindikudziwa kuti ulendo uno mukapita pa ground ndiye muzikapangapo chani, popeza malonjezo anu wonse palibe chimene mwachita fulufiro chinthu chimodzi. Ndipo mukamakhala mmakokasi mwanu mmene mukupanga inu mapulogalamu obera pakana nyumba imene mwayika inu machini kuyikako apolisi, ndipo apolisi ni makape kwambiri, kumagadira zinthu akuziwa kuti zinthuzo ndizofuna kubera, yeti iwo anaphunziranso kuti musalole muziko mwanu kuti anthu asamabe ndiye iwonso akukagadira zinthu zokuti ndizoberaso. I think ifeyo we are a sick nation. So mukama panga renti nyumba ndikumaika magajesi makamera, kumabwera anthu osiyana-siyana kuchokera ku Mozambiki, ena kuchokera maiko akunja ku Israeli, ena ku Germany kuti muzabere. Base yache yoberayo mukuitenga pati, chifukwa tu munthu umabera mwina nthawi yati malemba mayeso umakhonza kubera kwanzako kuma mwina ye wotalemba kale mwina masamu 4 kapena utalemba mafuso, utayankha mafuso mwina 9 mwina la 10 lo ndikubera kwanzako, koma inu palibe china chilichonse chimene that you can show kunena kuti mwapangira Malawi. Ndipo ndizomvetsa chisoni anthu andale samaphunzira. Ngati kunali chipani chimene chikanaphunzira ndikumapanga zinthu in a strategic manner, zinthu zokuti Malawi amve kukoma, ndiye ndi chipani cha MCP tu. Mukanapanga zimene anapanga ulamuliro ngati wa Malemu Bingu wa Mutharika wa 5 years, anthu ndikumva kukoma. Koma inuyo ndinu anthu otemberedwa, andale ndi afiti, andale ndi anthu asataniki. Chifukwa ngati kunali chipani chimene chikanapanga mawonders m'Malawi munomo malinga ndi mmene akhalira kunja kwa boma over 30 chakuti years, komanso ndi mmene maboma ambuyo omwe amachitira behave, chifukwa tu tinene chilungamo peza paja Amalawi ena amafuna kuti azimva zokoma zokhazokha. Nayonso tu DPP inafikapo pa nthawi imeneyo, inetu sinimanyengerera kanthu ndimangonena andipa kufunikira ngati a DPP mungavoteredwe sikulowa mboma. You need to go there a changed party. Izi za anyamata ozipentapenta zimene zimuzisiye, izi za anthu anu okula mitima zimene zimuzisiye, chifukwa nanunso munafikapo pa piki ina yake kuti Amalawi ndikukuma kudandaulani. Andi pamene mukupita pa kampeni inuyo a DPP munayeneranso kuti mukhale pansi muchite reflect kuti where did we go wrong. Zinthu zimene anthu Amalawi zinawanyasa nthawi imene jayo kuti akayituluse DPP imene nthawi imene sugar anali 500, chimanga chinalinso chosika mtengo 60,000 thumba, nthawi imeneyo sopo wanima ali 60 kwacha, nthawi imeneyo anthu tikumadya thumba la chimanga lijalo lili lochipa bwino, nthawi imeneyo buledi mafuta zonse zili bwino. Ndiye muzifunse mupange soul searching kuti kodi ife anthu anatitulusira chani. Zimenezo ndi zimene muti muzipita pa misonkhano ndikumaka auza anthu kuti ifeyo mukatisankhaso tizakasintha izi. Ndipo chipani chathu chizatenga ma professionals monga mene mukunenera akunenera Peter uja, ma professionals akhale maudindo. Izi zomango atenga anthu kumango achita award chifukwa kuti muachite please, kufuna kuti mungo muchita please munthu kuti ati amatumikira ku chipani. Ndi zimene zikuononga ziko lino, ndi zimene zaononga so awawa awande anyanya. Bora so a DPP yo ankapanga zawozo koma Malawi akususa nyama suziwa wakati akapanga zawozo muntengomo mango aja amagwa anthu amatola ndikumamva kukoma koma anthu akuvutika. Koma awandiye ambuye ndiye izili mmene ananenera Evans Mereka kuti ndi nthata za njala, ndiye zikuba, ndiye zikupanga kwaona kuti koma abale kumazoona mundale mudi ndi jackpot eti inu awawa amene amamvesera chisoni lero afika pa kutumbwa awa sanali ndi bottle store awawa afika apa awafika pomunyoza Peter Mutharika kuti wakalamba iwo azakazawo akuziona akuziziwa
ankaenda pasi awa akuluakulu ena ukwaona amunatu koma akuluakulu amatako azimuna zili ndalama zitakhaulisa ndalama zitamukhaulisa munthu munamba maonapo ino ndalama zitamukhaulisa munthu ndiyeza akhaulisatu anzathu awa amu MCP ndi kumafunsa kuti kodi ku kampeniko muzikanenako kuti chani basi muzikangonena slogan yona kuti boma ndi lomweli ndiye boma lomapangamo chane palibe chimene mwapanga inu ndipo ndizomvetsa chisoni akanakhala kuti andale amachita put anthu first you put Malawi first ndiye kuti inu MCP mutachita resign kale koma chifukwa choti munabwera amene mukuti muziba munabwera amene mukuti muchite create dambo lanu lokuti muziyabera Malawi chifukwa ngati kulitu anthu amene akuba kwambiri ndiye ndi ku MCP maboma ena abwerapo koma abale timamva ife zakatangale koma akuluakulu awa ndi akuba kopsa zigololo mkati alibe manyazi nditi kumampangisa manyazi president kumangopanga zigololo basi so siti kuziwa tazipanga ndi matactics yanu iziso ndi awa Malawi Electoral Commission atulusa kalendala yonena kuti anthu azipita azikalembesa supplementary anthu azikalembesa ndithu koma anthu aja akapitanso m'malo muja akubwezedwa kumangochiuko anthu ambiri akudandaula madera onse anthu akudandaula kunena kuti akapita kumene kujako kuti atenga chanzika chawo akuwauza kuti ife sitikulembesa iye ayiwapita munthu aja kuti akalembese kumene chanzika kuti alowe mukaundula wameki akutinso ayi ifenso zimenezo sitikulembesa. So no, why did you come up with this idea yonena kuti mukhale ndi supplementary registration mmakhali anayo chani idea imeneyoyo? So in your opposition mukufunika nanuso muzuke ndifache timakufusani kunena kuti kodi nkhani zaku khoti zijazo zili pati mayi uyu akukutakatani kopsa akukutakatani mukuyenera musamale mayi uyuyu ni mayi oyipa akukutakatani a opposition palibe anthu amene apita ndikukalembesa imene ndi film chabe kodi anthu ajatu ali ndi machini awo anaberabera kale zisankho izi akungopangira madonors kuti madonors akamamva kuti akuli supplementary registration azinena kuti amene wadi akusatira malamulo koma palibe amene akutani akulembesa izi ndiye muziziwe mukamapanga matamano safuna kumva ma advice in your opposition ati komanena kuti ife tizapanga mgwirizano raundi inayo ife sitingapange mgwirizano ni munthu ife tidikira kaye tizaone kuti zisankho zizayenda bwanji mmasa mwa anthu anzeri mukanapanganira ni atu ndikupanga united force ndikumusankha munthu kumenya kamozi chipagira chabwino chimakhala bwino pamphuno kumung'amba nacho kamozi ndi kamozi koma inu mukudikira kuti tifuna tizaone kuti zizayenda bwanji muzalira muzandikumbukira chifukwa anthu awawa ali ndi ma evil plans akonza ndipo kampeni imene ikubwera sintakuziwa ngati enani mundi muzayende ndipo kuzakhala tocha kwambiri akuchita train anthu amene militias amene ati azakukwapuleni azakubandulani kopsa mukazitengera zibwana muzalira panopa ndi nthawi imene mukanapita inu ku court mukafunse kuti nkhani yathu ija yanabero ija ili pati siti mufuna koma mukuzitenga paize muzang'wempha chifukwa awa sakuyesatu. They are not leaving any stone unturned. Akuyesesa kuti akhale relevant ngakhale anthu sakuafuna. So mukuyeniya musamale ya opposition awani malangizo anyuwani aulere amene ndikungokulangizani chifukwa amene atakaime ku president osine muti mukaime ndi inuyo ine nangokhala president wa amphawi wa anthu osauka amene ndikumva chisoni kwambiri ndi mmene ziko lilili mmene anthu akuvutikira munayenera inu a opposition muaphule anthuwa
muphule ziko lipa moto, anthu akuvutika kwambiri, m'maofesi mu anthu akuvutika, a business anthu akuvutika, olumala ndiye olumala ndende agalu enieni olo ndalama za nifizi olo pa mtukula pa khomo sangapasidwe ata amene ondo olumala. Pali ana ena olumala akumasungidwa nyumba chifukwa chokuti makolo awo alibe nawo chochita, akusungidwa nyumba, ndipo ziko linolo ndi ukapolo weniweni kuno ku Malawi, ukapolo sunathe. Ndikomvetsa chisoni kunoko. Bon Calendar, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.